Norok nai tongo Khorang The Voice ni mangpili, lamsogo Khorang The Voice ni mangpili o. Haino hai hasteni kwtal koktwma norokni bwskango sukrubwi tubui phaikha. Haste tei hayungni joto lukurokno Bubagra Pradyot Manikya tini haino hai saklai rikha, tini sal jorao bini paithakni Facebook o. 9 August, phainai salni 9 tarik August o hayungni joto borokno World Indigenous Day, Tiprasa rokni sinimungni sal hwnwi abono a salno hayungo joto borokno sinirnani bagwi hwnwi bo sakha, tei aboni bagwi jotono joto thaino kok pirdi tei abono twiwi nokhardi a salo nini sinimungni Tiprasani rirokno chumui hwnwi sakha. Haino hai sakha, nwng nini sinimungno twiwi khom khom ongdi, haiya khe ba kung chukdi hwnwi bo sakha. Songdi chini Tiprasani chamungrok, chakhwi, gudok, mosdeng, abo hai khe nokrogo kwbangma chamungrokno, tei nini loge song, nini loge kaham song, tei nini samung tangmani haparo, tei nini kami amchaini rwngsrwng nok, tei nini rwngsrwng nok kotorrogo o salno twi pirdi, awai khaidi hwnwi bo saklaikha. Nini sinimungno twi nwng sakno kotor khe uansukdi. Ani sengkrakrok, ang norokno nongkharnani bagwi sao, norok o salo jotono haste gwnangwi homchang rally lahar botok himnani bagwi khaijakna ongthwng hwnwi bo koikha joto block committee rokni bisingtwi sanja jorani 6ta phasingo hwnwi bo oro saklaikha. Jotono saimanna bagwi, jotono saimanthwng, chwng chini manthai sokthai, chini constitutional right, abono tabuk phano chwng jorani bisingo maya. Chwng tabuk bahaino chini VC election, VC chongmari rok khaijakya chini Tripura hasteo, tabuk bahaino kwchai tongo. Abono bahaino borok rok sinani ongthwng, haste phatarni borok, Bharat haktoni borok amtwi hai khe bo sakha oro. VC election hai khe ba VC chongmari khaijakya wngwi tongmano twi dakti dakti obo TTAADC area o khaijakna ongthwng hwnwi bo saklaikha. Nwng jesa party hai khe ba thwngrwng bodolni phano wngwi mano, phiya ba kamio election hai khe ba chongmari khaiya hwnkhe abo nini manthaino goseya wngma se kwlaio hwnwi sakha. O jorao kaisa belai kheno kotor koktwma mangpilio kasai phaikha. Uttarakhandni Uttarkashini Dharali-o Khirganga River hwnjago, Khirganga twima tini atomsa watwi sal hamyani bagwi ha kuwagwi holong thai tei harpek bwtwi phaimani bisingtwi tabuk jora twi sai mankha khorokbrwi hai borokni langma chojak tei kwbangma borok kophopkha tei aro homestay tongjaknai nokrok kophopkha tei abono karwi bo haino kwbangma 20, 25 hai 20, 25 ta hai hotel rok bo haino bai kophobwi thangpaikha tei borok rok bo haino tabuk jora twi kwbangma no kwmajak amtwi hai khe koktwma phai tongkha. Tei nukjakha mangpilio norok bo haino nugwi tongkhana o jorao mangpilini bisingtwi kwbangma nokrok ha bisingo kophobwi thangpaikha holong thairok bai senjakmani bagwi. Kamini kwbangma lukurok khachigwi tongmani, phiyaba borok khachigwi manslabliya a holong thaio a nokrok baithano borok bo haino senjakha. Tei kaisa malkhung hwnkhe khachigwi thangmani nukjakha. Bharat haktoro tabuk obono jotoni slai kotor koktwma wngwi mangpilio nukjagwi tongo. Tei tabuk jorao kwbangma army rok nongkharjak o chobao aroni borok rokno karinani bagwi. धराई बर्बाद हुई। पता कति आदमी मरिगयो त आज, हैं? ओ भाई, पत्थर कितने बड़े बड़े, देखो तो यार। कितने बड़े बड़े बोल्डर है वो। Tripura hasteni Chief Minister Doctor Manik Saha hasteni joto lukurokno saklai rwkha, bwskangni phainai sal 2 August ni simi 8 August jora rwng swrwngwi tongnairokni bisingtwi rwng swrwng nokrogo Har Ghar Tiranga ni pandano luarjijaknai hwnwi sakha. Aboni yagulo 9 August ni simi 12 August jora Tiranga Mela hai khe ba Tiranga concert khaijaknai hwnwi sakha. Tei 13 ni simi 15 August jora hwnkhe Tripura hasteni kwbangma beremni samungrokni bisingtwi khe o pandano songchajaknai tei Har Ghar Tiranga ni pandano khaijaknai hwnwi sakha. Nai naidi mangpilio. হর ঘর তিরঙ্গা কর্মসূচি 2ই আগস্ট থেকে আগামী 15ই আগস্ট পর্যন্ত তিনটি পর্যায়ে বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে দেশ জুড়ে পালন করার উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। প্রথম পর্যায়ে 2ই আগস্ট থেকে 8ই আগস্ট বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রীসহ সমাজের সর্বস্তরের জনগণের অংশগ্রহণকে সুনিশ্চিত করে দেশাত্মবোধক বিভিন্ন কর্মসূচি রূপায়ণ করা হবে। দ্বিতীয় পর্যায়ে 9 আগস্ট থেকে 12ই আগস্টের মধ্যে তিরঙ্গা মহোৎসবের অঙ্গ হিসাবে অনুষ্ঠিত হবে তিরঙ্গা মেলা ও তিরঙ্গা কনসার্ট। তৃতীয় পর্যায়ে 13ই আগস্ট থেকে 15ই আগস্ট বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে রাজ্যের সর্বত্র জাতীয় পতাকা উত্তোলনের মধ্য দিয়ে হর ঘর তিরঙ্গা কর্মসূচি উদযাপন করা হবে। পাশাপাশি চলবে স্বচ্ছতা অভিযান। হর ঘর তিরঙ্গা কর্মসূচি সফল করে তুলতে রাজ্যের প্রত্যেক জেলা, মহকুমা, আগরতলা পুর নিগম সহ রাজ্যের অন্যান্য শহর, ব্লক, পঞ্চায়েত ও ভিলেজ কমিটি এলাকায় বসবাসকারী প্রত্যেক নাগরিকের প্রতি আহ্বান জানাচ্ছি। Khorang The Voice.